Bonswar e byenveni pour swiv en lot News Extra. Fon Pansyon Sesel i dir ki son rapor anyel pour lannen 2021 i konfirm nesesite pour annan reform dan sa fon. Vandredi pase, Chairman Board Fon Pansyon, Msye Mark Hoareau, ek Sef Egzekitif sa fon, Manmzel Nizreen Abdul Majid, ti prezant en kopi sa rapor avek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers, Msye Naadir Hassan, pandan en pti seremoni kot Minister Finans. E sa dapre legzizans lalwa Fon Pansyon. Sa ti swiv par en prezantasyon lo konteni sa rapor, ki osi enkli rapor finansyel sa fon pour dernyen lannen ki'n pase, ek en konferans lapres kot Chairman ek Sef Egzekitif Fon Pansyon ti reponn kestyon zournalis. In terms of active members, we have an increase of 3.59% in 2021 compared to 2020, where the figures, as you can see, we ended with 44,441 active members. In terms of employers, however, we've seen a slight decrease of 0.8% in 2021. And we ended the figure, which is 3,468 in December 2021. Then we have the self-employed. We have an increase of 7.55%. The retirement pensioners also increased, as you can see, by 11.19%. And as at December, we had about 5,433 pensioners, retirement pensioners we're talking about. Then we have the total beneficiaries. It has also increased by 10.66%, and by end of December, we had about 7,194 total beneficiaries. In terms of contributions, we have an increase in the amount of contribution that we've collected. So the increase is 1.5%. Okay, we've collected about 467 million. And in terms of when we categorize in terms of mandatory contribution and voluntary, voluntary, we have an increase of 11% and 0.7% in mandatory contributions. In terms of pension payouts and the benefits, we can see there's an increase of 15% compared to the 2020 figure. So we've paid a total of 481 million as opposed to 2020, which was 420 million. The members' fund has grown by 1.3%. So as of December 2021, it is 1.74 billion. The interest credited to members for 2021, in terms of mandatory contribution, is 2.42%, and for the voluntary is 5%, and the total for 2021 is 37 million. So in terms of when we compare what we are paying and what we are collecting, contributions and pensions, it is clearly seen that there is a deficit for the first time in 2021, 14 million, compared to the surplus in 2020, which was 40 million. However, this deficit is the total contributions, which includes mandatory and voluntary when we compare with the total benefit. However, when we use the actuarial method of calculating, the deficit is 98 million, meaning we account only for the mandatory contributions, and we also account for the admin cost and the pension benefits that we paid. So altogether, it's 98 million for 2021. Just a brief portfolio of our contribution and benefits. So let me start with the benefit first. So the junk that we are paying is mostly the retirement pension. It represents 77% of our total benefit we are paying, followed by permanent incapacity, 12%. Then we have also the surviving spouse pension, representing 6%. And then we have the children pension, 1%. And also we do the refunds of voluntary contributions at the age of 55. So this represents 3%. We've paid a total of 14 million, actually. And then we have other refunds as well. These are the lump sum payments that we do, and this is 1%. We've paid about 5 million. When we look at the contributions, as you can see, the mandatory, both the employer and the employee respectively represent 46%. And then we have the voluntary contributions. We have the employers, which is representing 2%, and the employee, 6% of the total income portfolio. So the main highlights, okay, we've reported a surplus of 45 million as opposed to 65 million in 2020. There's a decrease of 30%. The decrease can be explained. This is due to, we've given concessions to our tenants in 2021. Actually, from February to December, we've given them 15%. So this has contributed to the decrease. And also in 2021, we had suffered a bit of foreign exchange losses with the appreciation of the Seychelles rupee. When we started in 2021, the rate, which was about 21 rupees, and we ended in 2021 December, which was about 14 rupees to a dollar. So this also has had an impact on our investment portfolio assets. Well, however, when we look, oh, also I want to mention the decrease also in the rental as a result of the fire as well at Le Chantier also has contributed a bit in the decrease, because we've seen that due to the fire which happened in October last year, we've lost rent from October to December. In terms of expenditure, we have a decrease in expenditure, whereby in 2020 it was 137 million, and we ended in 2021 with 117 million. This represents a 12% decrease. And our main decrease are in administrative cost and property management cost. When we look at our net asset value, it represents, we've seen a slight increase of 3%. We've come from 3.4 billion to 3.5 billion as at end of 2021. The occupancy rate at the moment is 95.3%. We have projects as well, which has been completed in 2021, which is the Ile du Port Dream Gate Complex. And then we will have some ongoing projects as well, which we're gonna start very soon. We have the Pirates Arms project and the Le Chantier Mall, the refurbishment. In total, we have 25 properties. This is a brief performance indicator, just to show the performance how in comparison with other years. So, the important ones I will just highlight. We have the benefit payments as a percentage of contribution. As you would see, it's more than 100%. It's 103%. So this would be also showing the reason why we had to do the reform, because of the pension, which is more now than the contribution by 3%. And this is why we called for the reforms, one of the reasons. And then we have also administrative expenses as a percentage of members' fund. It's 2.55%. As you can see, it's gone down. We have the property expenses, 23%. The rental income is the same as 2020, as a percentage of the total is 57%. And then we have also, we've done quite well with the members' fund as a total of total net asset, which is 50%. Okay, so the way forward, yes, SPF is still facing the sustainability issues and hence calling for the reforms. So because of that also, we have an actuarial assessment that will be done in 2022, this year, very shortly, where the actuary will be assessing our financial position. And also we have a comprehensive review of the SPF Act, which is already an ongoing exercise in 2022, which is to address the reforms. Ou'n mansyonnen pour dir 2021, zot in fer en sirplis 45 milyon, konpare avek 2020 ki 65 milyon, sa i en rediksyon. Mannyer zot anvizaze rekiper larzan, konmsi fer en pti pe an plis pandan sa lannen, e lannen prosenn osi, vi ki zot annan en pti pe travay osi pour fer lo le santye mall ki'n brile? OK, sa lannen, parey mon'n eksplike dan mon prezantasyon, nou pa pe donn en konsesyon anymore, konsesyon in arete lo rental. So, nou anvizaze nou pou rekiper 100% of nou rental income. E osi nou pe esper desizyon board konsernan le santye mall. Akoz i annan de desizyon ki merit, ki ankor pe ganny assess, whether pou pull down sa building antye, oubyen nou pou refurbish sa building. Sa i ankor pe ganny deside. E osi, nou annan nou bann lezot stratezi lenvestisman ki nou pe fer sa lannen, ki obviously nou pe hope ki sa lannen i pou en pli bon lannen ki lannen pase. En pwen ki perhaps CEO pa'n mansyonnen, se shares ki nou annan dan bann lakonpanni ki pa'n pey dividends. Par egzanp, labank, Central Bank isi, e etranze osi, had a moratorium pour pa pey dividends, OK? Seychelles Breweries osi, nou ti annan en problenm. Well, pa nou ki annan en problenm, but Seychelles Breweries did not pay dividends as well. Apre, nou lenvestisman dan, zot in peye en pti dividend konpare ek avan. Apre, ler ou regard nou lenvestisman dan Cable and Wireless, Cable and Wireless in pey dividends, be in pey pour 2021, be selman nou pe kolekte sa larzan an 2022. So, i pou vin dan kont 2022. So, that's a way of shoring up, si ou le dir, nou kont osi pour fer en pe plis revenue. E apre osi, si mon kapab azoute, avek sa increase dan contribution as well, ki pe pran lefe la an Avril, sa osi tou i pou ede pour ogmant nou performans. Sa i vedir, ki kantite dividend Cable and Wireless in peye? Cable and Wireless in pey 90 million rupees of dividends, e pension fund i annan 22% ladan. So, I'll let you do the maths, but i pros 19 milyon roupi ki pension fund pou anmase avek Cable and Wireless sa lannen. Okay? In fact, board resolution fek pase. So, but it's for 2021. Sa i vedir 2022 osi pou annan dividends ki pou ganny deklare. E that represents approximately just over 6% return lo lenvestisman ki pension fund in fer dan Cable and Wireless. Apre zot in koz lo en logmantasyon dan kontribisyon pour lannen pase. Nou konnen ki ti annan COVID, sitiasyon lekonomi ti en pe difisil. Kwa ki'n fer sa logmantasyon dan kontribisyon? Apre zot in osi mansyonn rediksyon dan lakantite kontribisyon ki bann anplwayer i fer. Ki mannyer in vini sa? Non, be si ou get statistics la anler, i montre ou ki i annan less employers dan pei, OK? Kantite dimoun in ferm zot biznes as well. E selman ki nou'n war, nou'n war en pick up. Bann dimoun ki'n kite oubyen ki kekfwa in ganny pouse dan bann biznes has taken up and started their own business. E prezan zot, zot pe fer voluntary contribution lo zot menm, and that's why increase lo kote voluntary contribution. So that's the statistics, you know, basically spells it out very clearly ki ou war en shift dan kote travayer, OK? E dimoun ki'n kite, I think a lot of people in deside pour al fer zot own business rather than be employed by somebody else. Nou konnen pour dir lannen prosenn, Fon Pansyon pou fer monte ankor son kontribisyon pour bann manm, e osi sa lannen in annan. Bann linyon travayer, zot pe kontinyelman demande pour ki sa pa arive, ganny revwar, petet eski zot pe kontinyen mentenir zot menm pozisyon lo la? Non, be sa desizyon in fini ganny pran sa. OK? Si ou get statistics ankor la anler, ou a war ki Fon Pansyon pe pey plis tou le mwan ki pe anmase. OK? E pa bliye, parey mon ti dir lot zour, depi 2018, sa issue in sorti. Ti avan nou board, avan nouvo CEO. E gouvernman pa'n fer nanryen lo la. E i pa vedir ki sa board pa ti anvi fer increase. Be board ti suggest the increase because actuaries ti'n dir fer depi 2018. E si ou mazin tre byen, Prezidan Faure ti actually go on TV pour dir ki laz pansyon osi dwatet monte. OK? E zanmen ti arive. So, nou ler nou'n vini, nou'n war ki sa defisit pe vin pli gro, e la nou'n war in arive. So, i annan de fason pour bring sa deficit down. Enn, nou lenvestisman i bezwen pey plis, be dan letan COVID, lenvestisman pa'n pey plis. So, the only other way, se pour fer increase in contribution, e dezyenmman, pour pa pey dimoun ki lo pansyon ler zot ganny 60 an, pour mont sa ziska 65 an. It's a hard thing to swallow pour nou tou Seselwa travayer. Be napa nanryen pour fer ek Linyon sa. E Linyon i kapab dir sa ki i anvi. At the end of the day, it's the figures, they don't lie. E si nou, nou pa fer sa, ler nou fer actuary report last time, ti dir nou dan 12 an, Fon Pansyon pou konmans servi, pou konmans vann assets pour li pey tou le mwan, pour pey kontribisyon, pour pey bann benefactors. OK? Be nou, nou'n pran en desizyon ki hard, it's tough, be selman en desizyon ki i bezwen ganny fer. E mon kontan ki gouvernman in back nou up, selman gouvernman osi in ekoute, in ekoute nou, nou'n fer kantite dyalog avek piblik, avek Linyon as well. And nou'n compromise, si ou le. Nou ti pou ganny 2% lo sak kote. Be prezan nou pe ganny zis 1%. So, 9% instead of 10. E sa en keksoz ki January, lot lannen, Zanvye, pou sanze, pou vin 5, 5, employer 5, employee 5. Apre, laz pansyon pou monte, pou sorti 60 pour 65. Be selman parey mon'n dir, nou'n dir, i annan en mekanizm ou kapab still retire at 60 an. OK? Be selman ou pou ganny less than your 100% ki ou ti pou gannyen si ou esper 65 an. Msye Hoareau, sa vedir ou pe dir nou sa desizyon pour fer monte laz pansyon i definitiv la, napa ankor negosyasyon ki pou arive? I annan de keksoz, i bezwen pas dan Lasanble. So, and i pa ankor fer, be selman nou firm ki nou bezwen fer monte. E akoz si nou pa fer monte, nou pou dan menm sitiasyon, e parey mon ti dir at State House, we can't kick the can down the road. Si nou kick the can down the road, dan 3 an, dan 4 an, nou pou dan menm sitiasyon, e prezan, nou pou bezwen vini fer sa kontribisyon mont plis. Si nou reste 60 an, OK? I OK pour reste 60 an. Be then nou pou kontribye plis tou le mwan. So it might go up to 15% instead of 10. E so, ou annan en compromise pour fer. So, look, at the same time, si ou get lemonn antye, preski lemonn antye, it's 65 and onwards for retirement age. OK? So, nou, nou pran en desizyon, nou gete, e i annan, parey mon'n dir, Fon Pansyon, son larzan, you know, ou war 3.5 bilyon roupi. Kote nou pou ganny larzan ankor? So, si gouvernman ti donn nou 1 bilyon, met dan fon, then nou ti kapab kit laz pansyon 60. Be nou napa sa larzan. E nou napa ase travayer Sesel. So we are looking at other mechanism, e parey, en pwen ki'n monte dan dyalog, sete akoz nou pa fer etranze peye osi dan Fon Pansyon. So, sa debate i pe ale, parey mon'n dir, nou pe fer en white paper right now, e ler sa paper i fini an Zen, nou pou anmenn State House. E i annan en posibilite ki nou pou fer. Akoz nou bezwen fer Fon Pansyon agrandi. Be konbyen nou fer li agrandi ek menm travayer Sesel? Pa bliye osi, i annan apepre 10,000 dimoun Sesel ki pa pe travay ozordi, ki dwatet pe travay. Nou konnen akoz, akoz bann problenm fleo sosyal. So, si sa bann dimoun ti pe kontribye, kekfwa nou ti kapab retire at 63 instead of 65. So, selman sa desizyon i la, nou'n fini pran. E mon pa war nou, the board oubyen gouvernman back down lo sa desizyon right now. Apre, zot in dir nou Fon Pansyon i annan 25 propriyete. Apard Le Chantier Mall ki nou konnen in andomaze, eski tou zot bann propriyete pe fonksyonn a zot kapasite optimum oubyen i annan ki vid vid? Apre osi nou konnen parfwa i annan, mon konnen ti annan bann apartman par egzanp ki zot ti pe lwe Anse Etoile, ki bokou dimoun ti dir son bann pri i egzorbitan, e petet ti pe target plis etranze. Ki arive, eski zot fer dan bann ka, dizon sa, ki sa batiman pa pe lwe byen, eski zot fer desann son rent oubyen zot zis kit li vid? Wi, laplipar nou bann propriyete i preske 100%. Pour Corail d'Or, wi, i annan, son occupancy rate i apepre, i annan 28 lapartman e 10 ladan i okipe. So, i annan 18 lapartman ki i ankor vacant. Li, nou ti pe lwe li lo 20 000 roupi tou le mwan. 25 000 tou le mwan initially, apre ti fer desann 20 000. Me selman ki pe arive se ki Corail d'Or i enn bann propriyete ki nou pe anvizaze vann. So, avan ki nou ti fer sa lanons, nou occupancy ti preske 100 poursan. Nou ti annan apepre zis enn ou de lapartman ki ti vid, mon kapab dir. Akoz i ti pe mars vreman byen li. Me apre, lannen pase, ler nou'n vin fer sa lanons ki i ti parmi enn nou bann propriyete ki nou ti pe vann, laplipar bann dimoun zot in per, mon kapab dir, zot in sorti, akoz zot in konnen pour dir nou pe vann sa propriyete. E lamazorite zot ti'n donn notis e nou ti'n menm enform zot tou pour dir nou pe vann sa propriyete. E lamazorite ti'n donn notis pour zot sorti, vi ki ti annan sa uncertainty ki Pension Fund pe vann sa propriyete. Me malerezman, Corail d'Or pa ankor ganny vann, nou pa'n ganny sa pri ki nou ti pe anvizaze oule. So, nou pe remet li ankor back, akoz nou annan nou dezyenm faz ki byento nou pou remet ankor bann propriyete pour vann. So, li enn parmi ki nou'n earmark pour osi remet li ankor dan batch pour li vann. So, sanmenm sa ki en pti pe akoz ki li son occupancy i pli ba, e nou pa'n fer gran marketing as such akoz, parey mon dir, i en propriyete ki nou pe anvizaze vann. Gard nou non tou sa bann propriyete. I annan, ti annan enn Anse La Mouche, ti annan, obviously, Corail d'Or li menm, ti annan Pension Fund House La Digue, i annan Clémentine Grand Anse, pa Grand Anse, sorry, Baie Ste Anne Praslin. So, i annan quite, mon a donn zot lalis. Anyway, it was in the papye, nou ti'n met dan Nation, dan Today as well. E ti en open tender sa, ti en tender, tou dimoun ti kapab war lenformasyon. E i annan, i senp, i senp, akoz return, i pa zis return, i maintenance. Si ou get byen sa chart ki nou'n montre lo maintenance cost sa bann apartment, par egzanp, apartments, ok? Si ou pe fer fully furnished apartment, en boug son oven i kase, son fridge i kase, nou ki ti pe ranplase. So, it's very expensive. E mwan personally, and I think the board in pran en desizyon ki i annan keksoz nou pa ti dwatet pe fer dan lepase. Mon pa pe dir i ti mal ler nou'n fer sa bann proze. Apre, nou'n aste later. Pension Fund i annan en ta bout later ki pe asiz vid, napa nanryen lo la. So, ti pou annan proze lo la. Be ou bezwen larzan pour fer proze. So, ler ou aste en bout later pour, let's say, mon servi en legzanp, ou aste en bout later pour 10 milyon roupi, i asiz la pour 10 an. Ou pa fer nanryen lo la. It's a waste of money. Nou ti kapab, Msye Davies i a dir, ou ti kapab pran sa 10 milyon, invest dan lot keksoz. So, nou pran desizyon. Apre, i annan desizyon Pirates Arms as well. Pa nou ti pran desizyon pour kraz Pirates Arms. Si nou ti'n pa kraz Pirates Arms la konmela, nou ti'n fer larzan pour that past, mon pa konnen konbyen lannen i fer ki depi nou'n met li ater. Ti en political decision, si ou le get li koumsa. Nou pa ti la, be selman, mon pa pe point fingers. Mon pe dir, nou bezwen fer Pirates Arms. Pour nou fer Pirates Arms, nou bezwen larzan. So, nou pe vann sa bann propriyete ki nou believe pa pe donn nou sa poursantaz margin ki nou ti a kontan gannyen. Apre, sa bann propriyete ki vid, nou pe vann. Ok? E akoz nou napa larzan pour fer, you know, to develop tou sa bann propriyete. E sa ti en desizyon ki ti ganny fer kantite letan pase. E parey mon ti eksplike lot zour, i pa ti en move desizyon pour aste en propriyete sa letan. Akoz ti napa nanryen pour invest ladan. Be selman, parey mon dir, ou aste en propriyete, ou pou al fer 40 lakaz lo la. Ou bezwen ta larzan pour fer 40 lakaz lo la. Ok? So, nou pran en lot path. Apre, Davies a mansyonnen, nou portfolio ti tro gro dan real estate. Ok? Si ou get nou portfolio, pension fund ozordi, i 50 poursan baze lo real estate. E nou, actuaries in dir nou osi, spread it out e bring that 50% down. E se menm sa ki nou pe fer. So, parey bann propriyete ki vid, nou pe vann, nou'n fini vann enn Anse La Mouche lannen pase, e E apre osi, mon krwar, en rezon nou pa'n vann tou sa bann propriyete, se ti dan COVID osi. So people, there was uncertainties in the market, ki en boug pou al pey ou 80 milyon roupi pour, par egzanp, Corail d'Or, you know, 100 milyon roupi. So, napa tro bokou dimoun Sesel ki annan sa kalite larzan. OK? So, nou pa'n ganny bann sonm ki nou ti a kontan gannyen, based on the valuation ki sa bann propriyete i ete ozordi. OK? So, that's the reason. E mon krwar sa lannen nou pou pli byen fer ler nou met lo tender, sa bann propriyete lo tender. Wi, Anse La Mouche. I ti vacant, apre zot in meet nou minimum reserve price ki based on nou valuation ki nou'n fer. Apre sa lannen, lannen pase, an Desanm osi, Oktob, Desanm, nou'n fer valuation, revaluation of all the properties ki nou bezwen fer according to the law. So nou'n refer, e en kantite propriyete in desann lo valer lannen pase. Akoz, again, because of COVID. Se Anse La Mouche, se later vid li. Se later vid, wi. Msye Hoareau, selman, dan mazin a long term, parey nou konnen Fon Pansyon la i pe struggle. Petet i byen zot vann serten bann propriyete, selman par egzanp, real estate, nou konnen toultan i annan demann. Parey ou'n dir nou, zot pe depans bokou la, akoz petet zot pe lwe bann landrwa avek meb, avek bann lekipman ki koute pour zot. Zot pa krwar petet si zot ti sanz zot stratezi, petet lwe sa bann lapartman vid, fer desann zot rent, i ti ava annan reveni ki ti ava pe antre dousman, dousman, ki ti ava benefisye sa fon a long term, dan plas vann tro, zot krwar i saz ki zot vann preske tou zot bann propriyete en sel kou? I depan konbyen ou peye pour sa bann propriyete and how much it cost to build. OK? Sa enn. Dezyenmman, I don't think, mwan personnelman, e mon krwar board in pran desizyon ki we shouldn't be in the apartment business. Because ler ou annan apartment, ou bezwen maintain apartment, ou bezwen anmas rent, i annan kantite keksoz ki ale, ou bezwen penn, ou bezwen fer maintenance tou le lannen lo bann apartments. E mwan pa krwar sa en biznes ki pension fund i dwatet ladan. So, that's it. Commercial building i diferan. Commercial building, ler ou annan en labank ki vini, i pran 500, 1000 square meters ek ou. Sa labank pa pe move. So we need to focus, to shift our focus from domestic to commercial, from recreational to commercial. I parey, ler ou get, mon a donn ou en lot legzanp. Praslin Holiday Home, Praslin, Grand Anse. OK? I pe compete ek tourism industry. Nou pa dan tourism industry, nou. OK? So, the group before made a decision to build Praslin Holiday Home. Maybe their idea was different than ours. I don't see pension fund being in the tourism industry. Pa lwe apartments avek tourist. This is not our business. So, it's better to sell it to a private operator, les zot go into the tourism business. E nou'n ganny kantite criticism dan lepase avek manm, espesyalman dimoun Praslin, pour dir nou, nou pe compete, pension fund pe compete avek zot dan tourism. And so, it's part of that strategy ki nou pe shift. Me selman i retourn lo sa strategy, si mon pa al depans larzan parey Pirates Arms. Pirates Arms is commercial, it's fully commercial. Si en boug i pran Pirates Arms, par egzanp, pour fer restoran. I pou fer restoran, mon pa ekspekte sa boug move dan 5 mwan, oubyen i vin retourn lo rent, lo bann keksoz. In fer en business plan pour li vin la pour 10 years, 15, 20, 30 years. Par egzanp, Pirates Arms ti ete lontan. So sa boug ki ouver Pirates Arms ankor, sa restoran, mon ekspekte li pou be an operator for a long time. So it makes it easier for us pour nou manage and rent those places to commercial people rather than individual. Apre, pa bliye osi, dan apartment. Ou antre dan apartment, dan 5 mwan, ou deside ou sorti, dan 6 mwan. Now, ou bezwen rod en lot tenant, dan sa meantime, ou perdi 1 mwan, 2 mwan rent, ou bezwen al aranz lakaz, ou bezwen al penn en kou, sanz carpet, sanz whatever it is. So, this is not the business we want to be in. So, it's a strategy ki nou, nou'n pran, ki nou'n deside. Si nou pou al dan real estate, nou bezwen bring our real estate portfolio down anyway. Nou napa en swa. So, nou pou fer sa, but meanwhile, i pa vedir nou pa pou al dan commercial. Si Pirates Arms is commercial. Kot nou ganny 200, 300 milyon roupi pour fer Pirates Arms? Sa kestyon. So that's why we're selling some of the properties as well. OK? E mon krwar ou'n dir en pwen ki Fon Pansyon is not doing well. It's not Fon Pansyon pa pe fer well. Fon Pansyon pou fer very well in the near future. Veye ou a war. E mwan, I can tell you something. Nou strategy, it takes time to change the strategy. E pa bliye, nou'n perdi en kantite rent. Ler Prezidan ti anonse, ti dir donn rent concessions to dimoun. We answered the call. Nou'n answer the call because akoz nou osi nou feel. Si en dimoun i perdi son louvraz, pe pey 20 000 roupi pour rent, kot i pou gannyen? So nou'n ede bann pti biznes ki anvil partou kote. Nou'n ed zot. So nou'n tir 15, i annan ti ganny 20%, 25% in the beginning. OK? Be la nou'n arete. So the rent will come up e ou a war nou portfolio pou much better. E mwan mon krwar next year when we sit here, you will see a much better results ki nou'n war ozordi. Toulede zot in dir ki the projection pour sa lannen is good. How good is it expected to be? Eski i pou offset sa 103%? How much of an impact is sa lannen gonna make? Si nou ti'n ganny sa ki nou ti anvi depi Zanvye, I think we will be in very good shape lo kote contributions. Nou pa'n gannyen. So I think when you look at contributions versus benefits paid out, I think we leave sa, nou war sa de chart going up, that it meets the inflection point. I think ou pou war li, there might be a small gap in our favor. OK? Savedir, well, konmansman lot lannen, ler nou ganny sa extra percent, definitely we'll be in very good shape. But I think if you look at breaking even, those two will start, it's converged, ou pou war li starting to have a gap there. E sa i enportan. E dezyenmman, si Zanvye, en dimoun ki annan 59 an ozordi pa ganny 60 an sa lannen, en kantite dimoun pe vin retire. OK, it's fine. They can continue to work, pay voluntary, it's fine. Be lot lannen, si ou annan 60 an, ou'n fini ganny, let's say ou annan 59 an, you're not gonna retire for 5 years. So it's gonna be in the benefit of everyone who owns the pension. You guys, members of the pension fund. So nou bliye nou, apre mon le fer en pwen osi. Pension fund doesn't belong to government. Mon krwar nou annan en lide ki gouvernman ki kontrol pension fund. Gouvernman pa kontrol pension fund li. Okay? But there's an act we have to follow. E where we see Minis Finans, you know, State House. There's parts of it ki bezwen al dan Lasanble, parey laz retirement. Once that is done, kekfwa i annan en debate dan Lasanble ki zot pa le fer monte, e si zot pa le fer monte, then we will go back, e nou, nou pou reget sa contribution. We don't have any choice. Msye Hoareau, mwan menm taler ler mon ekout ou, zot prozeksyon i pozitiv pour lannen prosenn ek beyond. Be akoz persiste ki sa laz pansyon i monte? Non, be part of it, sa contribution ki ou pa peye konmansman, well, ou'n fini konmans peye an Avril, starting in April 1st. So that's going to help fer sa contribution increase. So that's a big part of it. Mon pa konnen si SEYBRU pou pey dividends. Mon pa konnen si any of these companies ki nou'n invest ladan pou peye. Something could happen. E nou pa ganny dividends. Si nou pa ganny dividends, kote nou ganny larzan? The only way we can get money is from the employers and the employees. So that's why we believe it's positive. Be selman, si ou get outlook, financial, you look at the outlook of the economy in Seychelles. Nou'n ganny tape ek Ukraine war. COVID ti'n preski fini. Tourism was coming up and everything was looking good, was looking extremely good for Seychelles. Minis Finans, Central Bank Governor, everybody was smiling, President, everybody was smiling. And then all of a sudden the Ukraine war happened, get fuel konbyen in arive. Okay? So anything can happen. Ozordi SEYBRU, napa SEYBRU dan laboutik. So, pa nou lafot sa, okay? So si SEYBRU pa vann labyer, then we won't get dividends. Be selman, Cable and Wireless is doing well, so I think we'll get dividends. Al Salam Bank, TDB, bann external investment ki nou'n fer, mon krwar, we feel very bullish ki nou pou ganny dividends. E unless i annan en World War III, I'm hoping that tourism will continue on the same basis. E plis dimoun a vin travay. I annan en lotel pe al ganny fer Ile Plate. I annan en lotel pe al ganny fer Anse La Mouche. Okay? 250 lasanm Anse La Mouche. Be ou ekspekte ankor at least 500, 600 dimoun pe travay. Be ler 500, 600 dimoun i travay, hopefully, the contributions will increase. So, we very bullish, nou board i very bullish about the economy, okay? E nou krwar ki tourism will continue to grow, e si sa i arive, then it benefits all of Seychelles. Nou bezwen osi get sa bann marmay ki lo drog. Because when we take these guys, en dimoun i sorti lo drog. Yeah, if he contribute. Okay? Sa pwen ki mon'n fer resorti la about overseas people, sorry, foreign workers paying. I annan de fason pour get li. Si all of a sudden, en general manager ki pe fer li 100 000 roupi par mwan, en foreigner li, i pou vin pey nou 10 000 roupi par mwan. Lekel pou absorb? Mon assume sa employer. Kekfwa i a pey tou 10 000 oubyen i a pey 5 000, sa boug a pey 5 000. Si sa boug li pey 5 000, nou bezwen rann li son larzan ler i ale. Okay? There's an administrative cost to us. So, sa en keksoz ki nou bezwen regarde. Be selman, regardless, si foreigners i konmans peye, my goodness, then we'll be smiling. There was also en kozri regarding ki zot pe al cap how much zot pe dish out. Eski ou kapab donn en komanter lo la? Yeah, sa ki en sizesyon ki gouvernman in fer avek nou pour cap payout at 50,000 rupees. E mon pou dir ou very clearly ki, well, I'll say it very clearly, pa en desizyon nou pe get ladan, ek actuaries ler i vini, pour nou regarde si we should cap, ok? Be ou pou cap. Be ou si ou ti pe fer 100,000 roupi par mwan, oubyen 150,000 roupi, oubyen 200,000 roupi par mwan, ou peye ladan. You won't be very happy. So, i en desizyon ki vre, maybe we should look at a cap, be selman it can't be 50,000 rupees. E maybe it be more. Be, you know, right now, we're looking at probably 75,000 rupees, but in the end, i en desizyon. It's a tough decision, this one. E right now, nou pa ankor fer en desizyon lo la. Nou'n ekout gouvernman, e mon konpran akoz zot in dir sa. Akoz very few people are making over 50,000 rupees lo pansyon. Preski tou dimoun is averaging, mon bliye what the average is, but, you know, there's a lot more people making 5,000 rupees. 86% of dimoun ki nou peye is under 10,000. So there you go. Okay? E so you can imagine, napa tro bokou dimoun ki pe fer 50,000 roupi, 100,000 roupi par mwan lo fon pansyon. So these people will be very aggrieved. Si ti ou, ou osi ou'n peye, you know, it's against the law pour nou cap, in a way. Si ou get li koumsa. Okay? So I don't think that decision will go down. I think there might be a cap at some point, be selman mon pa krwar i pou 50,000 roupi, personally. Ok, Msye Hoareau, apre ki stati rekonstriksyon Pirates Arms, nou konnen ki lannen pase ti annan sa tender, eski i pou konmanse dan limedya ou kwa? Pa retender. Ti annan enn de sanzman ti pe fer, akoz ti annan en issue ek kote Central Bank, as you well know. Apre ti annan en semen obor Central Bank pour antre. Apre ti annan en sanzman ki ti annan piling avek gas, also kot zot ti'n met gas anba dan basement, nou'n tire, nou'n met deor. And bann sanzman en pe, you know, superfluous, if you wanna call it. You know, i pa bann sanzman ki mazor, mazer, sorry, lo kote building itself. Lannen pase, nou ti'n fer sa legzersis an Oktob pour nou regard lentere. E nou ti'n ganny ase bon feedback. E vi ki nou'n sanz sa concept building, nou'n fer li vin entertainment. Ler nou'n go back avek nou bann konsiltan, arkitek avek enzenyer, zot in advise nou ki annan serten sanzman ki nou bezwen fer. Par egzanp, piling, par egzanp, rekonsider kantite floor osi tou in vin dan diskisyon, si nou pou fer li kat oubyen nou pou fer li trwa. Akoz an vi ki son concept in sanze, annan en issue load osi ki'n ganny diskite. So, tousala, se sa ki nou'n ganny en pti pe sa pti retar. Me selman nou pe set ki by Septanm, nou pe tender. Nou'n fini avek tou bann keksoz ki annan pour fer avek konstriksyon, bann technical details. Nou pe hope by Septanm nou pou anvoy li pour tender. Apre le shantye, zot in konmans, akoz zot dir nou, zot annan posibilite ki zot pou kraz li net. Eski zot in konmans renovate pour le moman la, oubyen zot ankor pe deside kwa ki pou fer avek? Le shantye li, nou dan prosedir lasirans an se moman. Nou fini file nou bann claim pour lasirans. So, i annan de opsyon ki nou ti'n anmenn devan board, ki board ankor pe pran en desizyon lo la, whether, actually, i annan trwa opsyon, whether pour refurbish li, savedir nou pou bezwen demoli, dapre rapor enzenyer, ti'n dir nou bezwen partially demolish third and fourth floor, apre refurbish, ouswa lot opsyon se nou demoli antye, sa osi tou i en opsyon. Apre osi, trwazyenm opsyon, whether to sell it off parey i ete. Me selman board, basically la, pou bezwen pran en desizyon la, tre byento, lo son fitir ki pou arive. En kopi sa rapor pou osi ganny prezante avek Lasanble Nasyonal. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv.